Суна дагадогӀуш, бакъдерг дийцича, 20 шо хан яьлла вайна, дуккха хӀумаш даг чуьра дӀа а девлла. ХӀинца и 6 августа оцу Ӏуьйранна, дукха Ӏуьйре дара иза, дӀа ара ихча, дӀахьаьжча, вайна тӀемалой чу баьхкина, маьӀ-маьӀӀехь уже рассредоточиться а дина, эцу пост ГАИ хьалха, Солёный балкехула, эццахула. ТӀаккха делахь, хӀун ду те аьлла, дӀа тӀе а вахана, хӀун ду-м хаьара суна тӀаккха, муьлш бу те аьлла. ДӀа тӀе а вахана, вистхилла, мичахь бу, муьлш бу. ТӀаккха цхьа базера угольный складехь, Старопромысловский районехь ду иза. Цигахь хилла и командный пункт цига а хӀоттийна. Ю хаьхкина цига царна тӀе а вахана, цхьа хӀинца план хӀун ю, кхидерг. ХӀунда аьлча со эцу гӀали чохь, и шадерг долалучу хенахь со эцу гӀали чохь вара, хӀунда аьлча сан сайн цхьа задача яра цигахь тхо эцу разведка еш, дӀасахьожуш, в общем, блокпосташ мичахь ю, вход-выход, маса адам ду, бронетехника, кхиерг, важерг, ну, обычно дан дезаш гӀуллакх дара иза. И деш Ӏаш дара тхо. ХӀара шадерг дӀадоладелча, дуьххьара суна дагадеанарг хӀун дара хьуна аьлча, хӀинца санна дагадогӀу суна, Дала гечдойла цунна, тхан нана, иза первый тӀом болчу хенахь, и тӀом полный болабелча дуьйна дахь, и чекхбаллалц дуьйна чохь Ӏийна стаг ю иза, цхьанний метте дуьйна гӀали чуьра араяьккхина а яцара иза, хӀунда аьлча тхо семья чуьра ша волу борша стаг дуьйна дац тхо, цу тӀам юккъехь дара, тхан карах а ца дели. Юха и дага а деана, меллаша, делахь, хӀинца-м хӀара юьтийла а дац хӀокхехь аьлла, машен чу а хаийна ас, гӀали чуьра ара а яьккхина, хӀинца тхан гергарчу нахе и дӀатарйина, тӀаккха дӀа юха чу веанера со. Юха чу веача, юха эцу угольный складе вахана, цигахь иштта лично суна цхьа хабар хӀума дуй те, цхьа задача хӀума, царна хууш хӀума а ца хилий, хӀунда аьлча церан шайн задачаш яра. Юха цигара и соьций эцу разведка еш, и болх беш бераш дара. Ну, иштта цхьа ткъех стаг эр ду вай, эцу гӀали чохь. ТӀекхочуш берш тӀехь хьа а гулбина, тхо дуьххьара цхьа иттех стаг вовшахкхеттера тхо. ХӀунда аьлча вуьш тӀекхоччехь бацара, хӀунда аьлча иша оцу гӀала дехьа агӀор Ӏаш бара. Тхо эцу Старопромысловский районехь долу тхо цхьа иттех вовшах а кхетта. ТӀаккха эццера дӀадоладеллера кхин хаза гӀуллакх. Эцу направленехь как раз Арса, наверное, бара в основном Старопромысловский районехь эццахь болх беш. Арса, наверное, Арса, да, цуьннаш бара. ТӀаккха дӀо Берёзкехь самый уггар главный меттиг церан, оцу Берёзкехь яра ГУОШ олуш цхьа меттиг яра иза, база яра церан цигахь. Иза ГУОШ боху, и Главное управление оперативных штабов яра цигахь. МВД. Иштта эр ду-кх вай. Цигахь чӀогӀа йоккха база яра церан, хаза дехьа санна, иштта оборонительный шайла укрепление шайга йолуш. Вот, и база яра тхуна тӀейожийна, иза блокировать йан езаш. Но тхо цул хьалха-м цу база тӀе кхачале, тхо 36-й агӀор кхаччалц тӀе дӀа охьадаханера, цигахь хӀинца суна точно дагадогӀур дац, хӀинца суна бакъдерг дийцича дукха хӀумаш диц а делла. Примерно эцу нефтянка елахь, эццехь, отдельно в поле, цхьа в поле лаьтташ ден цхьа пятиэтажный цӀено дара. Суна дага ца догӀу хӀинца и хӀун яра, и хьалха я техникум хилла, я общежитие хилла, и цхьана техникуме, суна дага ца догӀу хӀинца. Но отдельно, абсолютно отдельно лаьтташ дара и, цу чохь бара гӀазкхий. Полный и цӀено дӀалаьцна, цу чохь цхьа штаб елахь, цхьа база яра церан. Оцу зданино полный Старопромысловский трасс иза контролировать еш яра цара, хӀунда аьлча цига чекхволийла дацара, обстрел йора цара сразу. Единственный параллельный кхин цхьа некъ бара, но ша и полоса узкий ма яй нагахь санна, хаахь. И именно в этом месте. С одной стороны поле, вукху агӀор уже и Солёная Балка, и лаьмнаш ду-кх, лаьмнаш аьлча и сопканаш. Эцу юккъехь цхьа узкий проезд, ши некъ бу-кх цига шу. Цхьа основной Старопромысловский шоссе бу, и левее от него цхьа просёлочный санна, посёлкаш юккъехула дӀабоьдуш болу некъ а бу. Оцу некъахула, бакъдерг дийцича, дехьа довладеллера тхо, где-то до Загряжского, эр ду вай, уьш дӀа а дахана, цкъа хьалха цигара со стороны, ну, Первомайский, эр ду-кх вай, направление, Первомайский, 15-й совхоз, вот цигара иштта цхьа подкрепление хӀума йогӀур ю аьлла. Цкъа цига даханера тхо. И оцу цига дӀакхаьчча, цу бухахь йолу шорта тӀемалой карийна, уже шайн позицеш лаьцна Ӏаш бу. ДӀадолу, оккхахь вай долу дац аьлла, вай тхо юханехьа даха. Юха а дахана, хӀо как раз эцу Берёзки хьала а дахана, эцу гуошна дӀа тӀелетий. Цунна го биллина, го аьлчи цхьана агӀора. Царна тӀехьа хӀинца северный аэропорт тӀекхаччалц нийса меттиг яра, цӀенош хӀума доцуш. Так что по полю бовда меттиг бацара церан. ХӀокху агӀор иштта полукругом полностью уьш оцепить бина. Меттехь уьш полностью заблокировать бина, метта Ӏаш дара тхо позицеш лаьцна. Цкъа гӀоьртинера гӀазкхий эцу гӀала юккъера на помощь, да, цхьа колонна яхийти цара. И колонна эцу Нефтянки, эцу перекрёстке ма кхаьччина, вай тӀемалоша цигахь охьаэти иза, хӀунда аьлча оцу перекрёсткехь хӀора углехь вайнаш кхевшина Ӏаш бара. Со вообще цец а ваьллера, иштта перекрёстке муха кхечара те аьлла, хӀунда аьлча и гӀала просто йоьттина яра-кх вай тӀемалойх, ян массо а агӀор. Ну, уьш муха делахь кхечара, уьш а кхаьчча, цхьа ши БТР оцу Нефтянкехула чекх а иккхира уьш. Ну, кхин гена ца ели метров, суна ца хаьа, цхьа 50, 100 елахь. Кхин тӀех уьш ца ялийти. И цхьа БТР дагайогӀу суна хӀинца дийца и момент. Оцу пятиэтажный цӀено чохь дара тхо, тӀаккха оха первый этаж полный пенаш насквозь пробить дина. ХӀунда аьлча подъезд чуьра ара оьккхуш, вукху подъезд чу оьккхуш, и чӀогӀа опасный хӀума дара иза. Оха и пенош пробить дина, один сплошной проход йира оха, от первого до шестого подъезда. ТӀаккха подвал чуьра, подвал тӀе, оцу боковой пен тӀе кхаччалц ден окоп яьккхина, эццехь и пен боха а бина, цу Ӏуьрг йолу подвал чу вала йиш йолуш. Иштта и убежище йина тхуна. Тхайна эцу окоп чохь Ӏаш дара тхо, и БТР пробиться а дина цигахула. Трасси тӀера, оцу Старопромысловский, оцу шоссе тӀера чу вирзина. Примерно, ну, примерно Берёзк, иншалла, хаа хир ду шуна. Примерно и метте оцу трасси тӀера чу вирзина, тхан агӀор хьа а йирзина, и крупнокалиберный пулемёт етташ. ГӀадамал дайъинера тхо цу, бакъдерг дийцича, дӀатоха гранатомёт ца хили тхан на этот момент, хӀунда аьлча гранатомётчик цхьанхьа дӀо де а вара, дӀавахана цигахь цхьанхьа цхьа шен болх беш вара, хезаш вара цигара бӀаравна тӀеетташ. ТӀаккха цунна мохь беттарх, видно, шен азарте вахана, цунна баш тхо, цо тергал ца ди. Делан къинхетамца ден цу БТР-и патармаш чекхдевллачух тера дара цунна йиттина, йиттина. Ну, дагадогӀуш дерг муха ду аьлчи, иштта и хьаетташ йолу цо и крупнокалиберный, и цунна дӀа автомат дӀаеттарх цунна дайла еттарг, хӀума кхуьйсуш ма дац и цунна. Иштта оцу пена, оцу окоп пена тӀехула хьайогӀуш йолу и как раз и тхуна тӀекхаьчча хенахь чекхвеллера иштта Делан къинхетамца цуьнан и патармаш. Суна иза дага ца догӀу, и хьамо ягийра, хӀунда аьлча, ну, цхьа сиха дара иза дерриге, хӀинца хӀокху охьахиъна дуьйцуш санна ма дац иза. ЧӀогӀа сиха дара. Тхо цо и хьаетта йолийча, тхо эц подвал чу иккхи, цхьа ши минот яьлча тхо хьаладевлча, уже цӀе летта, просто факел яьлла цунах йогуш яра и, суна ца хаьа, цхьамма я шиш кхоьссинехь, я цхьаъ кхоьссинехь, в общем. ДӀаелира иза. Иштта хӀумаш дара. Цхьа деталь дагайогӀу суна хӀинца санна цигахь. Тхо метте, и гражданский нах дукха бара лелаш. Муши хьошалгӀа бахана, цигахь биснарш, цӀа баккха гӀерташ, я, ну, иштта дара-кх иза. Дукха бацара, но всё равно. ХӀинца санна дагадогӀу суна, оцу гӀалин агӀор хьайогӀуш цхьа зуда яра берций. Берций, жима бер дара цуьнан карахь. И карахь бер долуш хьайогӀуш йолу и зуда, и хӀинца с того угла, и оцу открытый метте хьа ма яьллина дуьйна, мохь хьекха дуьйладелла, и тхо цуьнга дӀаяла, дӀаяла, юха ерза бохуш. Ну, и цунна ца кхеттехь, я ца хезехь, ца хаьа суна. Оцу гуошера полный простреливаться деш яра и меттиг, снайперш бара церан цига охьахевшина. Почти эца тхо долчу оцу угли, почти и хьакхоччуш хенахь дуьйна кхеттера эца зудчунна цара хьатоьхнарг. Тоьхна эца и охьайоьжча, цхьа 10 метр йиснера цунна оцу цӀийнан тӀе кхача. Юха оцунна дакъана тӀе ца вуьтуш цара, бер дара юха доьлхуш, Ӏуьллуш. Бакъдерг дийцича, инзаре хан яра иза, иштта цхьа сиха дара и шадерг, тӀом бара и дӀабоьдуш цигахь. ХӀара дуй, важа дуй, тезет хӀотто, дӀай-схьай йиш яцара тхан. Всё равно и зуда оха теккха прикрывать деш, дӀай-схьай и зуда хьа а такхийна. ТӀаккха и открыто асфальт тӀехь Ӏуьллучул, цхьана газон тӀехь цхьа кӀорга а доцуш, цхьа жима цхьа харш яьккхина, эцу чу йиллина, цхьа жима тӀе латта хьаькхира оха, хӀунда аьлча. Нохчи яра и. ХӀунда аьлча, хӀара мел дахлур ду ца хаьара тӀаккха. Эрна арахь йитча, жӀаьлеш, юха, доха, дӀай-схьай. В любом случае, цхьа жима тӀе латта хьаькхна хилча, мелла дуьсур дара-кх цунна, дегӀ дӀай-схьай. И бера, цунна дан хӀума доцуш, цунна хӀун дийр ду ца хууш, цӀа девдда лелий тхо юха, тхайна юккъера цхьа шиъ УАЗикций, и бер цу чу диллина, посёлкашхула долу Ташкала агӀор, цу агӀор дӀа а вахийтина, цигахь зударшка дӀаделлера-кх цара и бер, оцу зударшка шадерг и цуьнан нана мичахь Ӏуьллуш ю, шадерг дийца а дийцина. Март баттахь. Цул хьалха цхьа операци яра-кх вай гӀали чу баьхкинчу хенахь. И операци чекхъяьллачул тӀаьхьа со юханехьа гӀали чу ваийтинера, со эцу чу ваийтинчу хенахь иза гӀазкхаша караваханера со. Со иза гӀазкхаша каравахча, эцу гуош чохь латтийра цара со. ЧӀогӀа дегӀан дегабаам бара суна, бакъдерг дийцича. ЧӀогӀа и оцу гуошан, Дала мукъалахь, цу чу кхочур ма ву со бохуш, чӀогӀа. Иштта хӀума дара сан. Именно цара со латтийна йолу камера юй дегӀан, да, цо эцу тӀе кхочур ма ву со аьлла. Оцу гуошан юххе хоьттина дегӀан, да, пожарный часть яра. Цхьа керт бен юккъехь йоцуш. ХӀинца эцу пожарный часть здани тӀехьара пен дехьа уже гуош ю. Эцу чу а дахана тхо, эцу пожарки чу а дахана, эцу пожарки чохь. Цигара, бакъдерг дийцича, дикка яхийтара оха царна, оцу пожарки чуьра. Паники бевлира уьш, тӀен уже всё, тхо уже бази чу даьхкина моьттуш. Цхьа йоккха дӀатоха хӀума яцара царна, хӀунда аьлча церан муха эр ду, массо а метте блокаш, бетонаш, шайга и гнёздаш, шайн оборудовать йина, шайн дуккха а дуьйна Ӏаш ма барий уьш. ТӀетоха хӀума яцара. ХӀинца суна, муьлхачу группера бара ца хаьа суна и бераш. Уьш Арсановера барий ма хаьа суна уьш. Уьш бара, уьш цхьа жима лахо а дегӀан оцу гуошан сехьа позици яра церан. Цхьа хабар хезий тхуна, цара цхьа чӀогӀа герз придумать дина бохуш. ДахӀийта тхо цига хьовса. Цига хьовса дахча, валлахӀи биллахӀи, суна-м хаьа, оцу древний грекаш бацара и дӀо цхьа катапульташ дӀай-схьай йолу зама. Уьш бицбинера оцу нахана. Машенан рессораш, цхьа хӀун яа дина пружинаш, и ша болу пал тӀе а бихкина, цу тӀе гранаташ йоьхкуш, уьш дӀакхуьйсуш эцу чу. Оцу пожарки чуьра оха цхьа пожарный машена араяьккхинера. ЦӀена с нуля машена яра, и шен насос йолуш, шен шайга болх а беш ден дац. ТӀаккха и чӀогӀа идея яра иза, чу солярка а доьттина, бензинций смешать дина солярка а доьттина, иштта цхьа хи тухуш санна напором эцера и чу тоха ден дац. Бакъдерг дийцича, и идея чӀогӀа диканиг яра, но и реализовать де оццул топливо ца карийра тхуна. Цу чу дотта оццул солярка, бензин ца карийра тхуна. Вот. И машен, бакъдерг дийцича, тӀехь гӀазкхаша ягийра. тому времени гӀали чохь массо а гӀазкхий лаьтташ болу точканаш полностью блокировать бина бара. И первый день церан хилла йолу попыткаш вовшах там на подмогу колонн яхийта, кхидерг дахийта, цхьаллигора цхьана меттехь успешно цара прорваться ца дира. И дукха яккхий потеряш хили церан. ДӀо 48 часов уже чекхйолуш йолу ультиматум. Ну, бакъдерг дийцича, тхуна моьттура цара, цхьа штук 50 кема хьала а айдина, дац, полный оцу гӀали чу тохар ю, дац. Ну, бакъдерг дийцича, тхан шек дӀадацара, хӀунда аьлча за два дня до этого уже массарна и хууш дара, тӀаккха нах колоннами дӀа ара оьхуш бара, простой нах, зударий, бераш, дӀайса. Конечно, биссина дуккха нах хилла хир бара, ну, выбор шен яра кхоранийн. Но к тому времени и ультиматум чекхйолучу хенахь уже тӀетухийла яцара уже гӀазкхий, хӀунда аьлча иштта церан ша долу эскар гӀали чохь дара, меттахдала меттиг боцуш. ТӀаккха тӀетухуш хилчий, царна кхеттий бен, тхуна и кхетар яцара, тхо царна юххехь дара. Цундела оцунах церан гӀуллакх ца хили, юха переговораш йолаелира-кх, муха делахь, и тхуна ца хаьа, тхо тхайн болх беш дара, цигахь муха дара, хӀун дара. В общем, тхуна приказ деи тӀаккха и гӀазкхий, хӀинца ГОШ чуьра гӀазкхашций переговораш йолаелира. Боеприпас ег, продовольствие ег, важа хозяйственное обеспечение ег, и ша ег дийна Ӏаддаийти. Только тяжёлое вооружение и стрелковое оружие шайций дӀаяхьа мегар долуш, иштта барт бинера. Уьш ша буьйсанна колонной дӀа ара а бевлла, направлении северного аэропорта дӀабахийтара оха, тӀе ца тухуш, хӀунда аьлча договор договор ду. Юха оцу ГОШ чу дахана, эцу камере тӀе а кхечара со, бакъдерг дийцича. Со цара латтийна волу камера. ТӀе а кхечара. ДӀо цара подвалаш чохь латтийна болу нах, эцу камераш тӀе а кхечара тхо, бакъдерг дийцича. ЧӀогӀа къиза деана латтийра цара цу чохь нах. Иза иштта хезаш дӀай-сай ма дарий нахана, эцу чохь долу суьрташ гича. Ирча сурт дара иза, пенаш тӀехь яздиний, дӀай-сай, ну, дуккха латтийна ма барий цу чохь, масийтта баттахь ма лаьттиний иза. Иштта дара-кх иза, оха эцу бази чохь мел йолу боеприпас, мел йолу цара йитина йолу мел йолу хӀума оха КамАЗаш тӀе а хӀоьттина, дӀаяхьара. Оха аьлча-м чӀогӀа хир дара иза. Ну, яхь езачо дӀаяхьара-кх. В общем, иштта дара-кх. Юха цул тӀаьхьа, уьш дӀабаханчул тӀаьхьа и база занять йина, эцу чохь укрепиться а дина Ӏийра тхо. ХӀунда аьлча ца хаьара цунах хӀун хир ду, я юха атаковать дийр ду цара, я дийр дац цара. В общем, иштта цхьа неясность яра, баш яккхий передвиженеш яцара. Каждый на своём месте шен-шен позици лаьцна Ӏаш дара. В общем, иштта дара-кх иза. Юха дӀо вай лакхара болчара цигахь уже цхьа комиссия, цхьа хӀума кхоллаелла, уже дӀавовшах кхетта, гӀазкхий, вайнаший, охьахевшина, къамел деш, дӀай-сай, в общем, юха уже организовать дина шайла вывод войск из города, сопровождать деш уьш, цхьацца болу дикий тӀемалой буй, цаьрга тӀе ца тохийта. Дикий бохург ду, хӀунда аьлча оьгӀазбаханарш дукха ма барий. Ну, так, конечно, вай къоман чӀогӀа трагедия яра иза, хаза нехан санна дукха нах байара цара. Но, кам бакъдерг дийцича, царех тоьхнера вай. Дала къинхетам бойла вайх массарех. ДӀакхелхинарш Дала гечдойла царна, массарна, массо а цу шина тӀаман тӀехь. ДӀакхелхинарг, цара вийнарг Дала гечдойла. Вай къоман Дала барт бойла. В конце-то концов, заслужить дина аьлла хетара суна вай.